Konferenciju Mocniejši institucionalni odvid na rodno zasnovane nasilstvo u autonomnoj pokrajini Vojvodini otvoril docent dr. Zoran Gojković, pokrajinski sekretar za zdravstvo. Z projektom bude zmocnjena institucionalna sistema potrimovki žertvom nasilstva, co znači, že budu uključeni zdravstveni, psihosocijalni i pravni aspekt davanja pomoci i potrimovki žertvi, unaprediše multisektorske sotrudnjstvo medzi zdravstvenima ustanovami socijalne zaštite, pravosudstvom, policiju i civilnim sektorom, a tiž i tirvace tvorenje bezpečnog okruženja. Budeme pilotovať robotu Centru za žertvi seksuálneho nasilstva i tak doprinješeme spoljňovanju obovjazkog našej državi ket u pitanju potpisovanje konvenciji Sovitu Evropi kotra še odnoši na zaštitu ženog od rodno zasnovanog nasilstva. Ciljna grupa na kotruše projekt odnoši to ženi kotri buli u situaciji rodno zasnovanog nasilstva abo višli zo situaciji nasilstva i kotrim nasampred potrebna pomoć i potrimovka za prevoz i hodzenje tej situaciji. Projekt finansovani z boku Poverenickoho fonda Zjedinjenih nacijog za potrimovku akcijom eliminaciji nasilstva nad ženami.